Shalom horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramutyon ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso ta tangihon hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini rohama dihamu doho dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangiangata nalaus epistel di minggu rogate 25 Mei 2025. Imahata ni Tuhata natar surat di ulaun bidu saplonom ayat 10 sia rodi ayat 34. Topik ni minggu manangyakon hasonangan ni huta. Berdoa untuk kesejahteraan bersama. Hujaha marihita sonoma didok hatani Tuhata. Alai dung diida iduk somangnai naswadong be pangomoan sihiriumon sian paropuani ditakup nasida masih Paulus doho sisilas disarak matuonan tujulu niaka pangarajai. Jadi ditogihom manasida tujulu niaka panghumi nin nama namangguturi hutata oddo akka halakon jahudi do naswida diberita hoddo ada nasujadi jaloon manang ihutonon nami ay halak rom do hami. Jadi hehe manatoropi do pak nasida dungi didokon akka panguhumima si tahun ulos nasida asa dilisingi. Jadi dung liling dilisingi didabu mana sida tu hurungan didokom ma si jaga hurungani mangaramoti nasida si tutu mangihuton pareta najinalonai didabu ma nasida tu hurungan parbagasan momosma pak nasida di beakon. Alai mariak to ngabor ngini martangiang masih Paulus doho sisilas mamuji debata di patangitangnyaka natar hurungi. Alai to puma masa lalu bulun pola lalo ojahan ni hurungani pitor mukap do saluhut pitu tanggal ma nang rate nasida saluhutna. Gabi tersunggul ma si jaga hurungani jaladung di ida talak do HP akapitu ni hurungani disita mapodang na naing manikot ay diripu naung maporus akka natar hurungi. Alai dipagugu Paulus maswarana nin nama unang bahet jea tuho ay disoddo hami saluhutna. Jadi di pangido ma palito dungi marlujong may bana tu bagasan manukap tu jolo ni si Paulus doho tu si Silas huhut akadudut. Ditugihom manasida haruar nin nama hamuah katuan ahama bahenoku asa malua au. Jadi didok nasida ma haporsiai ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isini bagasmi. Laus di pabua nasida ma hatani Tuhani tu ibana dohot tu saluhu dongan nasa bagas. Jadi manigor dialak manasida borngini diburi ma bogas ni lising-lisingi. Dungi pitor tardidi ma ibana rodi sude nasida nasaripe. Di togihom manasida tu bagasna dihobas ma si panganon dungi las marohana doho sudi isini bagasna ala naung porsea ibana di debata ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porseaon di paubu do turpuk epistelon nagabe jamita di partangiangata tu guarni mingguta ima minggu rogate. Rogate namar lapatan martangiang. Jala takas do taida di bagasa trupukon hadumuan na tuguar ni minggui. Songo dia gugu ni tangiangi palua hosi Paulus doho si Silas na tongod di bagasan hurungani nasida. Jadi tu makas di ayat 25 ya te. Tabereng rupani disi. Taringot tu tangiang manang namar tangiang. Gugu ni tangiang. Dada gugu ni si partangiang ya te. Kuasa dua. Bukan kuasa si pendua. On ikot takas do on boto ota alana na parpudio tabigi gabe sai hira gugu ni si partangiangi do. Lapatanna gabe sai hira huaso ni si partangiangi
mabahin saut manang jadi. Misalnya rupani malum masahit ni namar sahit dukod ditangyak ko padita. Gabi Roma jolmay madok luar biasa puang padita sianui. Holat ditangyak kon mamitor malum ima didok rupani. Jadi sian hatorang anon terkesan gabe padita naido na hebat dada tangyang nai. Jala naului mamuse hita masih rehe-rehean ala ni tangyangon. Madok ia padita ni halakan bui pamalum namar sahid HP padita ni hitaon katakanlah padita ni HKBP somalum natinangyak kodna. Gabi masih isaham ma holan alani i. Gabi arong mapadita na hebat, adok padita na so hebat, jala adong mamuse padita na alang-alang hebat, jala sadanai arong ma padita na pahebat-hebat ton. Hamak kadongan molubui pe buka manang muka pitu ni hurungani, lalo-lalo tiang ni hurungani, dukon namar tangyangi si Paulus doho si Silas di bagasan hurungani doho notama dada huala ala huaso na adong di diri ni si Paulus doho si Silas si alaitung ala huaso ni tangyang naidui anggosian hadirion ni si Paulus doho si Silas datung adong nabuai patupaun nasida laho paluahu diri nasian bagasan hurungani. Songo dia huroha gugu nasida na dua laho mangarupako tembok-tembok dohot aka tiang-tiang na adong di hurungane dohot makar hari rate na dipaknai mustahil namanya te dang mungkin alai berkat dua dang adong naso mungkin di rohata mungkin doi hinorhone tangiang dua dapat mengubah segalanya. Mengubah yang tidak mungkin menjadi mungkin. Ima huasoni tangiang, ima guguni tangiang. Jadi patut do didok si Jakobus molo tajahan no di Jakobus 5 ayat 10 bagian B namar gugus itu tudo tangiang di partigor molo dihabur juhon. Dua orang benar bila dengan yakin diduakan sangat besar kuasanya. Di ayat 25 didok di bagasa trupukon alai mariak tonga borngini kira-kira tengah malam martangiang masih Paulus doho si Silas memuji debata di patangi tangiaka natarurungi secara tidak langsung akamang doho tamuinang ayaton mengajari hita pabua maceding gaddo martangiang di tonga borngin dang nama dok rupani molo manugut botari ariat dang dingga martangiang danginani dokna di sudetiki do hita bui martangiang alai macedinggan molo martangiang di tonga borngin ini buasa molo tonga borngin ba martangiang masukna banunga holang sianaka agut turun nate dau sianaka kebisingan doho suara-suara na mengganggu konsentrasi laho martangiang. Ala mungkin dak piga bejolma mulau-ulau di si ai danau lodo gabe terganggu konsentrasi ta martangiang alasai godak suara gabe dang fokus ate dang kusuk ai nang Tuhan Yesus pe ditikilahu martangiang saya dipilih do inganan nasuding do tikina hohom buasa asal lebih hening kusuk jala lebih fokus dang mapar rohai jaladang mapar pikiran. Jadi secara tidak langsung ate didok disi mariak tonga borngin ninna rupani. Idonian molonunga didok martangiang ba unang be saya dong nama kata hatai. Unang bia dong akka suara-suara na asing. Mulubui hohomma ditikina martangiangi. Tapaluas ma holan si partangiangi nama kata itu Tuhane. On si pata doso binoto martangiang mahita ninna si partangiang lalap do disan marnonangi martangiang mahita ninna si partangiang lalap do disan mamukuhi idahanna alai sebalikna molo didok ikon hohom mana martangiangi baunang laus terpudu mati ayolo do disoni alani hohomna gabe laus nok si malolongna ima jorupani taringokna
martangiang. Jadi memang adong do tiki waktu-waktu tertentu di mana kita berdua lebih khusus. Ta coba majorupani martangiang di pukul 12 adorakso modu pita. Hamu kadongan memang ikon okuhonot tado guguni tangiangi di nguluta. Sasitongna dakola si Paulus na mengalami hal na luar biasa hinorhon ni tangiang. Hita pe sasitongna tahilaladui, ta alami dui. Aida guguni tangiang nama ubahentuk sida buda buatai. Ai sedia mahurohan adaput titai moluta berdikon tuha perluan na ikon si tanggungota. Da alana jumulu do tapasahat tutuhani si sautiki marhiti na martangiang hita tuibana sehingga gabi bui tuk pakiota tuakka haporluanna. Songoni do teheta bain misalnya dung dijalo balajui dijalo gaji jumulu do ditangiakon manang itor jumulu do di palau macai dingga nate jolo ditangiakon asa tuk pakionna tuakka narikot. Ayolo do lebih besar pasak daripada tiang ate. Alai yakin mahita marhite na tatangyakon itu Tuhan ita pasahat tu Tuhan ni patuhon na do hita biaka narikoti. Ditiki na martangyangi hita manangyakon na dapot titai dada na gabi tabba bilangan na. Alai dung ditangyakon gabi di pasu-pasu de batama na dihitai. Gabi sukup tukma pakiota tuakan nariko dihita. Tengok do Tuhan Yesus na manamue 5.000 halak marhite 5 roti 2 deke. Logikana dia do mungkin ate sukup na 5 roti na 2 deke panganon ni 5.000 halak. Dang mungkin ni. Tung laos hali-hali dia pe di bahen mangetoksa dang mungkin ni. Alai dung disuruh Tuhan Yesus asa hudul na toropi di duhuti dungi di jalo ma na 5 roti na 2 deke dungi manai 5 Yesus tu gijang laho masu-masu menengadah ke langit dan mengucap berkat dungi pe asa dibagi roti dohot deke. Ibu ditajahan no di Matius 14 ayat 10 tu 20 sada dohot aka ayat na paralel tu siate di evangeliumi. Lapatan ni molo dido rupani menengada ke langit dan mengucap berkat. Lapatan na adorak so dipangan na toropi jumulu ditangyakon. Dipasahat tu napuna roti doho dekei ima debata jahuba jala di pasu-pasu. Ipe asa dibagi-bagi jala dipangan. Siani buita ida dua mengubah segalanya. Na 5 roti doho 2 deke gabi bui tuk mangaleho mangan 5.000 halak. Lobi dope 12 apang nai. Tutu dang nagabi tabba roti doho deke alai terpasu-pasu. Dang nagabi 5.000 deke gabi 5.000 roti manang na gabi 2.000 deke dangi. Hok do bilangan na 5 roti doho 2 deke. Alai gabi tuk rupane panganon ni 5.000 halak jala lubi dope 12 apang nai. Jadi akasi panganon doho sinumon naung pinasu-pasu ni Tuhani atik pe otik atik dui ate yang gosia bilangan na gabi sukup dui mangguhi haporluan ni jolmai ikonido hapor seota dangalani gudangna dangalani otikna tapi bagaimana dia menyerahkan kepada Tuhan. Alani unang lupa hita martangiang manangyakon akasi panganotai jolo ditangyakon asa dipangan unang jolo dipangan baru pe diingok martangiang sudi si panganod do si tangyakono nate unang do ala indumi manang supermi gabe mamitor di sohali martangiak kita ninna indumi do ninna mangalusi rupane molo indumi huroha bah dang rikot tangyakonon ikon na holani dahad do si tangyakonon bohamolo lape di perjabui gabe dak tangyakonon. Hamuak kadongan trupu jami taon naing mangajari hita dihinariko ni na martangiang dada hola ditiki sonang pakilala at martangiak kita
Alai justru ditikisu sampai di sido hita martangiang. Honarate do si majojak ni si Paulus do si Silas terhurung do pamatangna. Alai yang go pamanganda toktong do buha jalabi bas majugo warni Tuhani marhite tangiangna. Nabuita alami do songon na nialaman ni si Paulus do si Silason. Say songon na terhurung jala tarate terbelenggu tahilala alanya kana masa di nguluta. Di situasi si songonima pangasahonot tama tangiang tutuhani. Saina ukapon ni Tuhani do dala diho jala saina peluaun na doho siya nama bahiko terhurung di ngulumi. Ikonido hapor siauta. Tabayakon naik si Paulus bui meluai bana sian hurungani sopola ikon marak kalibana doh lain sebagainya. Alai di bagasa pos ni rohai bana martangiang gabi meluai bana sian hagugutanna meluai bana sian hurungani. Lau songoni do hita nabui do hita meluai sian akka nama baik kita tergugut, terhurung, terpenjara, terbelenggu marhite-hite nasai toktong martangiang pasahaton nguluta tutukani margugo mahita mangula hoca. Amin martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami say pasu-pasu may paurato di bagasan rohanami be asa di perbuiho katami perbuin na dengan perbuin na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.